Saludos personas del futuro y bienvenidas y bienvenidos al video de la semana. Hoy vamos a abrir un paquete que me llegó de Japón. Tengo un familiar que fue a Japón de vacaciones y estuvo allá justamente a inicios de año, así que me hizo el favor de enviarme este paquete hasta mi casita y vamos a abrirlo juntos. Estoy súper emocionada y muy orgullosa porque a pesar de que era su primera vez enviando paquetería en Japón, lo hizo de forma perfecta. Entonces vamos a abrir este paquete juntos. Vamos a ver qué hay por aquí. ¡Tan, tan! ¡Oh, Dios mío! ¡Tantas cosas! Está súper lleno. Todo esto está lleno hasta el borde. Pero vamos a ir una cosa a la vez, con paciencia. Sé que metió cosas dentro de cajas y dentro de las cosas pequeñitas, entonces va a ser como descubrir tesoros en diferentes partes. Vamos a iniciar con esto, que es una agenda de Pokémon. Vulpix en la portada. Y como podemos ver aquí, nos avisa que es calendario que incluye desde octubre 2025 hasta diciembre 2026. Ok, octubre de 2025. Oh, wow, ok, estoy viendo aquí y parece que son 2 calendarios por mes. Así que puedes tener un calendario, digamos, para tu vida personal. Y luego aquí está en los bordes azul o amarillo. Y luego si haces esto, tienes otro calendario del mismo mes y digamos puedes usar este para el trabajo. Así que en realidad te dan 2 calendarios por mes. ¡Tarán! Voy a hacer todos los meses solo para que vean, por si quieren buscar el mes de su cumpleaños, cómo es el diseño. Yo quiero a Vulpix. Yo quiero que aparezca Vulpix, por favor. Tenemos a Charizard ahí. Está muy divertido este diseño. Nunca había visto... ¡Ah! ¡Vulpix! ¡Oh, hermosa! Ok. Y tenemos el Loban Vulpix. Este es el mejor mes. Felicidades si naciste en junio. Tienes a Vulpix por los 2 lados. Aquí está la versión que está gris. Esta está también linda. Llegamos a julio. Agosto. Ya como que le voy agarrando la onda de cómo voltear las páginas. Este es el mes de mi cumpleaños, septiembre. Y, oh, este año mi cumpleaños cae en sábado. ¡Yay! Entonces, me gusta mucho el factor de que me dan doble calendario. Esto va a ser súper, hiper, mega útil. Tan, tan, tan. Noviembre. Y diciembre. Muy lindo. Y tenemos páginas simplemente para... Parece que son diseños nada más para escribir notas. ¡Oh, qué bonito! Tenemos una imagen con Vulpix así grandota, porque están súper bellos estos diseños, debo de decir. ¡Oh, my God! Amo mucho. ¡Oh! Es hermoso. ¡Wow! Entonces estoy súper, hiper, mega satisfecha con esta agenda. Muchas gracias por enviármela. Estoy muy feliz con esta agenda. Me va a ayudar mucho para organizarme. El factor de que tiene 2 calendarios, súper, hiper, mega útil. Así que ahí tenemos el primer objeto en la caja. Siguiente. Pikachu. Vamos a ver, esto es del Pokémon Center. Y es para cartas. Cartas de TCG Player. Entonces vamos a abrirlo. Y como podemos ver, tan, tan, tan. Es como para que puedas poner tus cartas más preciadas. Así que aquí voy a colocar mi colección de Vulpix. Porque colecciono las tarjetas de Vulpix, por si tenían dudas. Oh, de hecho, leyendo las instrucciones, es como para que puedas tenerlas en display. Y puedes darle vuelta. ¡Wow! Y
Entonces podría ser algo así como... Tienes tus tarjetas en display. Siguiente. Hasta ahora solo hemos visto cosas de Pokémon. ¿Por qué no seguimos con ese trend? Tenemos aquí a un Pikachu, que es de la estación de Tokio. Súper adorable. Tokyo Station. ¡Qué lindo! Lo voy a poner en mi colección de Pikachus, porque nosotros tenemos colección de peluches de Pikachus disfrazados. Y es pequeñito, así que no debe de tomar mucho espacio. Siguiente por aquí. ¡Ah! Tenemos un letter set de Pokémon Café. Miren qué bonita pluma. Y tiene un memo pad. Yo no sé ustedes, pero me encantan los colores y me encanta la papelería. Súper lindo. Siguiente tenemos calcetines. Pero estos no son cualquier calcetín. Oh, no. Son la clase de calcetín que te da calor. Entonces cuando te lo pones, se activa y te calienta los pies, lo cual va a ser perfecto porque está haciendo frío. Me gustó mucho el diseño, además, el color rojo que tiene el nombre de la marca de esos paquetes que son para calentarte las manos y simplemente adorable. Muchas gracias, esto va a ser práctico y útil. Siguiente por acá tenemos Milk Liners, pero con diseño de Pokémon Center. Miren qué hermoso. Pikachu, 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 Pikachu y Ditto. Eso es interesante, no sueles ver mucho merch con Ditto en general. Sí, ahí está Ditto de nuevo. Y son de los colores que más uso, entonces esto va a ser perfecto para organizar mi nueva agenda. ¡Yay! Muchas gracias. Me encanta. Tan lindos. Siguiente por acá tenemos Frieren. Si no han visto este anime, lo recomiendo. Creo que se ha convertido en uno de mis animes favoritos de todos los tiempos. Y parece que esto es un rompecabezas que está sellado. No sabes cuál te va a salir. Aquí tenemos nuestras opciones. La verdad es que me gustan todos los personajes. Sería feliz con cualquier personaje. Pero Frieren y Himmel son obviamente mis favoritos. Si nos sale el Mimic sería muy chistoso. Creo que lo único que no me fascinaría conseguir sería el de los demonios. Todos los demás sería feliz. Así que vamos a hacer el unboxing y ver cuál nos salió. Creo que es por aquí. Está sellado. Tan, tan, tan. ¿Quién será? ¿Quién será? Vamos a ver. Oh. ¡Himmel! ¡Yay! Y es la versión hermosa donde tiene la corona de flores en su cabeza. ¡Yay! Ok, eso me hace muy feliz. Voy a trabajar en hacer esto. Y la verdad creo que me salió una de las mejores opciones. Ahora nada más, si tuviera la Frieren podría ponerlos viéndose. Ahí está, juntos, por siempre. Pero sí, muy feliz de conseguir a Himmel the Hero. Es de mis personajes favoritos. Entonces, eso fue muy divertido. Hasta tenemos sorpresas aquí. Muchas gracias. Pasamos a lo que sigue. Vamos a abrir esto que es. Es de esos Paper Theaters. Y es de Frieren. ¡Yay! Ok, entonces voy a poder hacer esto y los voy a poner lado a lado. ¡Yay! Se ve un poquito complicado y sí tengo experiencia haciendo de estos, pero con paciencia y perseverancia todo es posible. Y aparte parece que es un nivel 3 de 5, así que no debería ser tan imposible. Vamos a dar nuestro mejor esfuerzo. Siguiente por acá. Está sellado. Frieren. Creo que esto es una colección de tarjetas o de stickers. Shikureto. Ok. Aquí te está diciendo los diseños que trae y luego al final es un secreto. Entonces no sabes qué es lo que incluye. Amo este sobre con todo mi corazón. Me encanta el empaque. Voy a tratar de mantener esto en su mejor estado
y tal vez luego lo pongo en un marco o algo así. Me encanta todo lo que es de Frieren. Y aquí hay otro. Oh, Dios mío, tenemos doble set. Este diseño es hermoso, wow. Y también está sellado. Me encanta el detalle del sello. No los quiero abrir ahorita porque sí quiero ser muy cuidadosa al abrir los sobres y quiero que este video no sea increíblemente largo. Pero voy a hacer el unboxing de estos y los voy a subir a mi TikTok por si me quieren dar follow por allá. Mi TikTok tiene el mismo usuario que aquí en YouTube, Macady. Entonces por ahí van a ver el unboxing de estos sets. Muy bellos. Muchas gracias por conseguirme esto. Me hace increíblemente feliz. Siguiente por acá tenemos una bolsa de Litoya. Qué linda que me incluyó la bolsa de uno de los lugares de papelería que más recomiendo ir a visitar si es que van a Japón. Litoya. Vamos a ver por acá. Pokémon. Está muy linda esta caja. Tiene a Eevee de un lado y a Pikachu del otro. ¿Y qué será esto? ¡Chocolates! ¡Chocoreto! Vamos a abrirlo. ¡Wow! Y me metió por aquí un lapicero de Pikachu morado. Muy lindo, muy bien guardado aquí. Me siento orgullosa de que esto no estuvo por ahí golpeándose y que lo puso aquí adentro para protegerlo. Entonces tenemos ese lapicero y por acá tenemos chocolates. Tenemos chocolates con diseño de Pokémon en el empaque. Muy lindo. ¿Y qué hay hasta abajo? ¡Ah! ¡Un acrílico de mis personajes favoritos de Frieren! Himmel y Frieren. Me encanta. Esto es hermoso. Muchas gracias. Altamente recomiendo que vean Frieren. Yay. Ok, pasamos a lo siguiente. Por acá tenemos una bolsita de Chiikawa. Oh, y parece que están todos vestidos de San Valentín. Muy adorable. Y creo que eso va en conexión. Creo que esto iba originalmente ahí. Chiikawa. Vamos a ver qué hay aquí adentro. ¡Wow! Huelen delicioso. Me acaba de llegar el aroma de chocolate. Es tan bello el diseño. Voy a batallar mucho en comerme esto porque la verdad está muy hermoso, pero haré mi mejor esfuerzo. Supongo que me sacrificaré y trataré de comerme estos chocolates. Y la caja es muy bella. Voy a definitivamente reutilizar esta caja. Aún no sé para qué, pero encontraré un propósito. Muchas gracias. Veo Tamagotchi. Veo Tamagotchi. ¡Wow! Ok, este es un Tamagotchi de primera generación, pero es un diseño de tiempo limitado que solo venden en Japón. Y por lo que entiendo es como un artista de graffiti que es muy famoso en Japón y pues hicieron esta edición especial. Me encanta el color azul y el diseño en general y estoy muy feliz de poder tener esto. Esto es súper caro si lo tratas de comprar en eBay o de segunda mano. Pero tuve la fortuna de que mi pariente fue a la tienda de Tamagotchi que está en Harajuku y tenían esto en stock. Cuando me mandó fotos dije, esto es lo único que quiero de esa tienda, por favor. Y aquí está, en toda su gloria. ¡Yay! Tamagotchi. Edición especial. Y veo otro Tamagotchi, así que la verdad, disculpas, pero voy a ir directo a esto. Ok, aquí veremos que no estuvo tan caro y es un Tamagotchi de primera generación, pero lo interesante de este es que este era el premio número 1 en el Kuji especial que hicieron de Tamagotchi. Entonces es un diseño que no puedes comprar, tienes que literalmente ganártelo en la lotería para poder tenerlo. Y estoy súper feliz de que ahora soy dueña de este Tamagotchi. ¡Tan, tan, tan! Y el gameplay y eso es igual a los otros Tamagotchis, simplemente es para mi colección de Tamagotchis
ediciones especiales exclusivas de Japón. Así que, ¡yay! Tenemos 2 Tamagotchis para agregar a mi colección. Y luego por acá ya veo que se van acabando las cosas, pero la verdad... los calcetines más perfectos del mundo. ¡Oh, wow! ¡Oh, amo! Amo mucho. Son los mejores calcetines que he visto en mi vida. Y voy a cuidarlos con todo el corazón. Y no sé cómo los voy a usar sin que se manchen, porque no quiero que nunca se manchen. Quiero que se mantengan perfectos. Creo que estos sí son del Pokémon Center. Yep. Y tienen a mi Pokémon favorito. Me encanta que son los 2 diseños de Vulpix. Maravilloso. Me encanta. Muchas, muchas gracias por mis hermosos, bellos y perfectos calcetines. Los usaré con mucha honra y felicidad. Luego por acá tenemos una cajita de Eevee y una cajita de Pikachu que están selladas. Así que no sabemos qué hay adentro. Vamos a abrir esto. ¡Pikachu! Su carita. Viene con un sticker. Y por dentro tenemos galletitas de Pikachu y galletitas de Eevee. ¡Yummy! Entonces yo me imagino que por dentro ha de ser igual para el Eevee, solo que va a tener sticker de Eevee. ¡Yay! Y las cajas de nuevo son súper hermosas y van a ser reutilizadas para algo. Aún no sé exactamente qué, pero ahí tenemos galletitas de Pikachu y de Eevee. ¡Yay! Me encanta que hubo mucha comida en este paquete. Tenemos chocolates, tenemos dulces y ahora tenemos galletas. Siguiente por acá tenemos, este es mío por cierto, este es mi cúter. Por acá tenemos una caja con un montón de evoluciones de Eevee y también algunos Pokémon random como Mudkip y Slowpoke y Rowlet. Por ahí, aquí tenemos a Pikachu. No veo a Vulpix, pero está bien, los perdonaré en esta ocasión. Me gusta que es como una especie de pouch. Vamos a ver qué fue metido aquí. Creo que este fue uno de los... de los paquetes que abrió para meter muchas cositas. Así que vamos a ir una por una. Por aquí tenemos a Hachiware. Y parece que es como un chocolate de Hachiware. Oh, súper lindo. Muchas gracias. Luego por acá tenemos un Omamori. De Yoroshi Cosmetics, que es esta tienda que me encanta, que se encuentra cerca del templo en Asakusa. Y muy bonito el Omamori. Por aquí tenemos Pokémon. No dice qué es. Me imagino quizá es lo que venía dentro de este paquete. Así que vamos a abrirlo. ¡Sí! ¡Son chocolates! ¡Yay! Chocolates de Pokémon. En su gloria. Tenemos diferentes tipos de chocolates de Pokémon. Yo creo que esto era lo que venía originalmente en la bolsita. Entonces, muy buen manejo de espacio para el paquete. Y aquí tenemos más Frieren. Tenemos una Frieren misteriosa. Y tenemos paquetes de... creo que contiene stickers. Oh, Kado. Ok, tiene tarjetas. Y no sabes exactamente qué tarjeta te va a tocar. Todo esto lo voy a abrir en TikTok, incluyendo esto que es misterioso. Así que, de nuevo, Makeri en TikTok por si quieren ver la apertura de estos sobres de Frieren. Y luego, claro, nos queda la bolsita de Pokémon, que va a ser buena para quizá poner aquí algunos accesorios de Tamagotchis. Así que eso está perfecto. ¡Tan, tarán! Siguiente tenemos, esto es para papelería. Me encanta el diseño. Y es para que cuando estás escribiendo en tu libreta o estás escribiendo cartas, pones esto como base. Y lo que me encanta es que atrás también tiene como para ayudar a los niños a estudiar, pero para mí sería al revés, sería para practicar mi hiragana. Entonces, muy divertido y hasta tiene una regla.
en la parte de arriba. Pero estos me encantan. Siempre que voy a Japón trato de comprar al menos uno y este diseño en particular se me hace muy bello. La única forma en la que podría ser mejor es que tuviera a Vulpix en lugar de quizá este Pokémon así. Vulpix aquí en el centro. Pero bueno, aquí estamos y me encanta. Tan, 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 tan. Y luego por acá... Oh, este es el lugar donde venía mi charm de Frieren, creo yo. Sí, esto iba así. ¡Tarán! Pero agradezco mucho que lo haya guardado separado para que no se golpeara durante el transporte. Como pueden ver, llegó absolutamente en perfectas condiciones. Y por último, pero no menos importante, tenemos esta cajita que es de la tienda de donde viene este Omamori. Y como les digo, es una tienda muy hermosa que tiene... salió volando esa liga. Bueno, luego la encontraré. Es una tienda donde venden cremas y lip balms y tienen diseños diferentes dependiendo del día de tu cumpleaños. ¡Oh, Dios mío! Esto estaba súper lleno. Ok. Wow. Tenemos por aquí hand cream. Y como pueden ver, tiene mi cumpleaños, 5 de septiembre. Y estos huelen delicioso. Estoy súper emocionada por abrirlo y usarlo. Pero es crema para las manos. Y ese es el diseño para mi cumpleaños, por si tenían dudas. Se me hace muy bonito, la verdad. Y por acá tenemos también lip balm. Para el 5 de septiembre. ¡Yay! Oh, lip and nail balm. Eso va a ayudar mucho. Especialmente con este frío. Y es un gatito. Me tocó diseño de gatito para el lip balm. Eso me hace muy feliz. Vamos a ver por acá. Tenemos un ternurín que es muy hermoso. ¿Es la luna? Sí, es la luna. Lo voy a poner en mi shrine de Frieren. Porque se me hace como una simbología muy linda. Y por acá tenemos a Miffy. Tenemos una estampa de Miffy con globito. Tenemos a una Miffy que está sentadita en una nube. Tenemos a una Miffy que dice perfecto. Y esto me va a ayudar para calificar como estoy dando clases este semestre. Por acá tenemos algunos Omamoris. Miren nada más. Es Mimichi. Es un mini Omamori de Mimichi. Segura que esto lo consiguió en la tienda de Tamagotchi en Harajuku. Tenemos un acrílico de Frieren. ¡Wow! Me encanta el diseño. Clip. Esto lo voy a poner en mi shrine de Frieren, que pues me imagino ahora voy a tener shrine de Frieren, lo cual no me quejo. Genuinamente, altamente recomendado. Por favor, vean Frieren. Están ahorita sacando la temporada 2. Y tenemos dos Omamoris hermosos de Cinnamon Roll y de Hello Kitty. Están súper bonitos. Amo mucho. ¡Wow! Ok, estoy lista para este año nuevo. Tenemos otra estampita de Miffy que dice Mimashita, o sea, revisado. Entonces eso va a ser súper útil. ¡Ah, Frieren! Tenemos otro acrílico de Frieren. Súper lindo. Y tenemos estampitas de Miffy. Uy, estas son de mis favoritas porque no te toma mucho espacio y presionas, es como un botón y se ponen estas estampas, lo cual es perfecto para este tipo de calendarios. Entonces, ¡yay! No puedo esperar para usarlo con mi nueva agenda de Pokémon. Y por último, pero no menos importante en esta caja, tenemos un Omamori directo desde el templo. ¡Tarán! Hermoso. Wow, muy bello. Y eso concluye todo lo que recibí en este paquete de Japón, que ahora viéndolo todo así puesto por todo mi escritorio es muchísimo. Así que déjenlo organizo y ahorita hacemos un recap. Ok, he organizado todo y aquí tenemos el super mega haul de Japón. En particular, lo primero que voy a usar van a ser las calcetas porque está haciendo frío y no puedo esperar para probar estas calcetas para calentarme.
y la verdad estoy muy feliz. Tiene de todas las cosas que me gustan. Tiene lo que es papelería, cosas para escribir, estampas. Tenemos a Miffy, tenemos a Chiikawa por acá. Tenemos un montón de cosas de Frieren, lo cual me hace muy feliz porque es difícil encontrar merch oficial aquí en Estados Unidos. Así que todo esto me hace muy feliz. Y claro, no podían faltar los Tamagotchis que tenemos por acá, de edición especial limitada, y mi pequeña fortuna con Mimichi, que es de mis personajes favoritos. Así que, ay, miren qué bonito también está este letter set de Pikachu. Así que en general siento que este es un maravilloso haul de Japón y les agradezco mucho que hayan visto el unboxing conmigo. Nos vemos en el próximo video. Chao.